เอาละวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยเนอะกับเช่นเดิมเช่นเคยแหละเนาะมาเขียนชิ้นกันต่อเขียนชิ้นอิมแพคกันต่อเฮ้ยนะโอ้ยสายชัดสายจะขาดไหมโอเคเดี๋ยวเสียบนั่นกันแป๊บนึงเสียบชาร์จโทรศัพท์อ่ะเนาะจึ๊บแป๊บนึงเด้อโอเควันนี้ผมมาสายอ่ะผมมาสายใช่แหละมาสาย A new job. Stabilize. This is order. No, my sword. Rain outlines your fate. Ring cutter. Gather. ร้านเล่นอยู่คนเดียวคนเดียวมันก็ไม่เกรงแต่สตีไม่เกรงทำอะไรก็ไม่กระตุกมากเลยปั๊มแปดผมว่าปั๊มแปด No, my sword. All hail. Witness the power of Gugwa. No touching. Useless. ตอนเนี้ยโดน Evil conquering. จัด Worthless. ก็ทีมก็ให้คนดูเยอะ I got careless. This is order. Rain outlines your fate. Ring ส cutter. ลับตัวปุ๊บการดูมา This is long overdue. คนดูอาจจะไม่ค่อยเห็นเขากระตุกมากเลยนี่ลื่นเหรอเฮ้ยเป็นไปไม่ได้กระตุกน้อยกว่าวันอื่น Worthless. Foreign. Here. Worthless. That tingle. โอ้ยกด Solidify. Order guide you. Witness the power of Gugwa. Know my sword. For Rex Lapis. Solidify. Evil conquering. อย่าเอาคอจะมาลวกมากคอมโบต่างมันจะบางไปยิงโดนต่อยง่าย Stabilize. This is order. คือปู่ไม่ได้เน้นนั่นนะผมไม่ได้เน้นอันตินะ No touching. เอามาเปิดโล่ยแต่เอาคุณพลังงานดีเพราะจะเอามาคอมโบผิดตัวอื่นแต่ที่ไหนเปิดโล่กัน Rain outlines your blaze over. Disappear. Here.
Worthless. จัดการตัวนี้ก่อนน่ารำคาญมาก Worthless. โอ้ Worthless. Blink. Let me amuse myself. I will have order. Use the power for what? Huh? Born of Isis. Evil conquering. Here. Here. ไม่ตาย I got help. เอ้ยสวัสดีครับคุณทุกคนนะสวัสดีฮะโอ้ปวดมือ คือผมเล่นต่อเนื่องโดยปวด เลือดเหงื่อแดดเหงื่อสีแดงแล้วแบบเหงื่อตึงๆเลยอ่ะไม่ออกลมสักทีออกทีนี้เองออกซ้ำ เฮ้ยดีไหมทูออฟนี่เฮ้ยได้แล้วอู้ตึงชำนาญธาตุนะชำนาญธาตุกับอัตราคิใช่ไหมถ้าผมเห็นไม่ผิดนะคนถ้าผมมี2 อันละของลมออกง่ายมากคือชิ้นอื่นผมน่าจะเน้นโจมกับชำนาญคือผมจะเล่นเซตกระจายน้ำอ่ะนะแต่มันยังไม่มีตัวที่มันดีๆอ่ะแปลกไอ้ที่ขนนกผมเล่นอะไรอ่ะนี่แปะขนนกชำนาญธาตุนี่ถ้าความเสียหายลมเพิ่มขึ้นกระจายผมเล่นนี่ถ้าได้ถ้วยมาผมใส่ได้เลยนะเนี่ยแต่ขนนกปุ๊บนี่เอาถ้วยออกนะถ้วยเป็นความเสียหายลมมันเอาออกไม่ได้ดิคือมันจะขยื่นก็ขยื่นไม่ได้แล้วอ่ะคือมันล็อกตรงที่ถ้วยอ่ะคือถ้าได้ลมของอันนี้มาของมงกุฎใช่ไหมคือจะดีมากเว้ยเดี๋ยวดูเลซินเหมือนกันเลซินเหลือ5เดี๋ยวทำใจนะรอวันหลังนะวันนี้ไม่ได้อะได้แค่2 ชิ้นแต่ก็อยากอัพป่ะอัพแฟกนี่แต่ซื้อคอร์สผมเล่นเป็นชำนาญนะดินะคืออันนี้เป็นความแรงคี4เลยนะอันนี้ชำนาญธาตุไงอ่ะเดี๋ยวลองปั้นอันนี้ก่อนแป๊บนึงปั้นอันเนี้ยแล้วมันขึ้นอ่ะคือถ้ามันขึ้นเป็นฟื้นฟูพลังงานโจมตีหรือความแรงคีอย่างสุดอ่ะคือผมเน้นแค่นี้เลยชำนาญธาตุก็มีแล้วปึ๊บไปอัพคูณ2เลยเฮ้ยมาลุ้นกันนะฮะฮึบแจมไปโถมไปเลย10เอาให้ขึ้น10ไปดูอันต่อไปได้12เลยไหมล่ะ12มันอัพขึ้น8ก็8จะอัพ8จะอันที่4ออกมาเนาะมาขอเป็นโจมตีนะอันนี้คือโจมตีหรือความแรงคีจะดีมากเว้ยโอ้ยแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์หมดก็ดีโอเคเดี๋ยวดูก่อนอันเนี้ยตังค์หมด หมูไม่ตังค์หมดหมูดูแฟก
นั่นดูในกระเป๋าอ่ะทำไรเท่าไหร่อ่ะ2,000ของ Lucky Dog ผมว่าใช้งานได้ แต่อันเนี้ยไม่เอาเข้าใจไหมดรอปตลอดเลยดรอปแบบเป็นของเล่นอ่ะผมไม่ได้ใช้ตามสถานะอันนี้ขอย่อยไปก่อน40,000อ่ะ40,000เนาะแล้วก็เอาพวกเนี้ยย่อยไปด้วยเพิ่มผลการรักษาไม่ได้ใช้เป็นartifact เริ่มต้นนะเอาไว้ใส่กับบาบาร่าไม่ได้ใส่แล้วย่อยฮะจะไม่ไหวไปอะไรดีจะซื้อโมนาจากไหนตังเริ่มแบบหดถอยแล้วผมต้องเลิกฟาร์มอาร์ติแฟกต์ใช่ไหม จริงจังใช่ไหมต้องเลิกฟาร์มหมดแล้วโอ้จริงเควสนี้ก็ยังไม่ได้ติดเควสนี้อยู่ที่30,000ปะเล่นเควสก่อนเก็บตังค์ก่อนกินน้ำแป๊บหนึ่งตู้เย็นอยู่ข้างๆโต๊ะคอมเลยโอเคไปต่อกันดีกว่าน่าจะเล่นเรื่องยาวๆวันนี้มันจะตกSend this report to the Ministry of Civil Affairs and have them delegate each of the tasks on the list to the appropriate departments. Also, be sure to tell them that though the lantern rite may be complicated, everything must be done properly. Hello, Lady Mingguang. It's us again. No, of course not. You are my honored guests. And given the looks of you two, I presume that you're here to celebrate the lantern rite? That's right. So what's on the agenda for the festival this year? As always, there will be a variety of activities taking place. Oh, but there is one of particular interest. The Ministry of Civil Affairs is planning a fireworks show this year. It should certainly be worth your time. Releasing Mingxiao lanterns has always been at the heart of the lantern rite. But with all that has occurred in Liyue as of late, I think the people of the city need something to warm their hearts. A feeling of everyone coming together in solidarity. So, I believe that this year calls for a celebration of particular magnificence. Something that would be closer to the hearts of every citizen. We are currently in the process of placing fireworks at various locations all throughout Liyue. We shall choose a timely moment during the festival to set off all the fireworks in unison, allowing the sparkling lights and excitement to resonate with the hearts of the people. Fireworks? But we've already seen fireworks in other places before.
Is there something special about the fireworks in Liyue? Fireworks were originally developed alongside many other inventions here in Liyue. When our ancestors first created fireworks, they were originally known as firecrackers. Their bright flashes and loud sounds were often used for warding off beasts or as warning signals to other people. In those days, it was difficult for people to contact one another while out farming the land, so they would carry firecrackers with them to give signals when necessary. But people's lifestyles began to change after Liyue Harbor was founded. They no longer had to travel out of town to tend the fields anymore, so the use of firecrackers for emergencies also began to dwindle. But through our local customs, the pioneering spirit of the firecrackers has been passed down to this very day. We made improvements to firecrackers and began setting them off during the Lantern Rite to commemorate the tenacious spirit of our ancestors. Wow! Everything has so much history in Liyue! As I'm sure you already know, everything on this land accumulates history and value as time passes. That is the nature of Liyue. I've left Kuching in charge of the fireworks show. If you're interested, why don't we pay her a visit together? ให้ตามหาเขิงโอเคอาดัมพบทต่อครับต้องหยุดเดินทางนี่ก่อนอันไหนนะอันไหนที่มันแจกให้นะเป็นแจกดอกไม้ไฟนะเดี๋ยวจะเอาเควสนี่ผมไปทำเนี่ยขอบคุณเหล่าเทพนี่นั่นใครที่ก่อตัวขึ้นเหตุฉุกเฉินช่างมันขออาดัมพบทก่อนได้ไหมโอ้ฮะเดี๋ยวนะโอ้จะตกถ้าจะไปใช่ไหมนี่ไปอ้อมเลยอันนี้ต้องอ้อมเอาไงดีไม่อ้อมมั้งตรงตรงนี้จะได้ไหมเนี่ยตรงมาตรงเนี้ยคงได้แหละเนอะวันนี้คือคนดูน้อยมากเลยแถมเหงามากอีกคนไม่ยอมมาแล้วเต้เขาก็ไม่มาด้วยวันนี้โอ้โหเสียดายจริงจังแหละคือมันต้องอ้อมไม่ได้มันติดขื่อตรงนี้นี่มันติดตรงเนี้ยมันติดตรงเนี้ยเนี่ยติดตรงเนี้ยคือมันเดินเข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันติดเกิดอะไรขึ้นเอาดิกดคือเทคนิคไล่พลังงานเนี่ยคือทำยังไม่คล่องเลยแบบกดแล้วอันนี้เอาเนี่ยยังไม่คล่องเลยบางครั้งติดบางครั้งก็ไม่ติดบางครั้งทำติดบ้างไม่ติดบ้าง Huh? Did Beta leave already? Maybe. If you're looking for the captain, she was summoned by Lady Ningguang. It seems that the Crux clash got out of hand this time and has attracted her attention.
Captain Beidou was muttering something about Ningguang being a stick in the mud as she headed off to Liyue Harbor. It's not unusual for those two to be at odds with one another. But still, Captain Beidou was disappointed she didn't get to witness the crowning of the new champion. She had been looking forward to it for quite some time. The one who stole the vision was originally to be this hero's opponent in the final round. He knew he stood no chance of winning the match, thus the wicked idea of stealing the prize took hold. In which case, the Crux clash comes to a clear-cut conclusion. Huh? So that's what happened? If that's the case, then the rules stipulate that he is disqualified. And our hero... Paimon thought we'd win and all, but not like this. It doesn't matter. As the saying goes, honor given is honor deserved. Now, let me go prepare the champion's medal to award you. Yes, I believe so. Though Captain Beidou is no longer present here, I'll be sure she receives word of it. But the voyage to Inazuma is a treacherous one. You will be plagued by a perpetual tempest the entire trip. In fact, the relentless rain and wind are also an embodiment of the Raiden Shogun's will to close the nation. Hold on a second. You're saying she can change the weather just with the power of... Let us not forget that this is one of the 7 Archons. If Liyue's Morax could form Guyun's stone forest by casting down his stone spears, then it should come as no great surprise that the Raiden Shogun is capable of summoning an eternal tempest. Suffice it to say that if you wish to journey to Inazuma, the Alcor will need some time. You will be notified once all the preparations have been made. In the meantime, I intend to embark on a journey of my own. I will travel all across the vast lands of Liyue in the hope of finding a way to reawaken the vision. Paimon believes you'll find a way for sure. Thank you. May both our journeys prove meaningful. One final word of warning. The part of your journey that lies after the storm may well prove to be the most arduous. ถ้าบทที่2เสร็จสิ้นฤดูใบไม้ร่วงสำเร็จเควสปะได้เวลาถึงวันเควสวันออกเรือหรือยังอ่ะ วันแห่งการออกเรือเย้ ดีใจจัดอ่ะวันแห่งการออกเรือผมรู้เราต้องไปคุยกับกิวจนภัยคุยเสร็จแล้วก็ไปวาร์ปไปหาเรือของอาเบโดที่ผมทำที่วาร์ปเอาไว้แล้วเย้จะได้ทำอาร์ติแฟกต์เอ็มเบมสักที เอ้ยจะได้ทำอาร์ติแฟกต์เอ็มเบมแล้วทางไหนล่ะเย้จะทำอาร์ติแฟกต์เอ็มเบมสักที Ad Astra Abyssosk. What can I do for you, traveler? Ah, yes. I've heard that you've already made arrangements with the captain of the Crux fleet regarding your passage to Inazuma. Is that correct? Now that I think about it, it's been quite some time since I last visited those lands. Unfortunately, I don't have any current intel that would be worth sharing with you. There you are. You're the traveler that Beidou will be taking to Inazuma, right? Oh, is that right? Well, it's an honor to meet you. The fleet is nearly completed reprovisioning. Once the crews have taken a head count, we can get underway. Captain Beidou sent me to come get you. We'll weigh anchor as soon as you're aboard. Seems Beidou is the captain of her word. Of course! There are many things that the captain insists upon. I'm sure you'll see for yourself once you're on board. So you'll be heading off then? I suppose congratulations are in order. Whether the journey before you leads to the heights of the heavens or the depths of the abyss, each step you take is another achievement. Until we meet again, Ad Astra Abyssosk.
practically see each other every day. อยากจากไปไหนเลย Well, if that's how you feel, why not come and find me when you arrive? I'll be awaiting you on Narukami Island. So there's another Catherine at Inazuma? See, there's no need to get all sappy now. Well, I guess it's time for you to bid farewell to Liyue Harbor. Now that I've delivered my message, I'll be heading back. The ship is currently anchored off of Guyun Stone Forest. Okay, thanks for coming all this way to let us know. Just following orders. I'll see you two aboard the Alcor. ที่ยังสมาก็มีคิวเป็นไทยเหรอผู้เป็นนิรันดร์บทของอะไรเนี่ยกดปุ่ม J กดปุ่ม J นี่ไงบทใหม่อันที่1ของอินาซุมะนี่ขึ้นมาแล้วนี่ไงงานประลองอันเดินทางแห่งสวรรค์ภาพเดี๋ยวเข้ามานั่งอ่านที่เขาทำอันนี้เอาไว้ให้ just standing around. How absurd. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. โอ้ยเริ่มจากลาบคือจำพายคนนี้แล้วสินะแต่ที่มันคงมีอะเนาะใช่ไหมผมไม่เคยไปนะก็ไปว่าวันนี้แหละเมาส์แล้วคิดยังไม่ติดละผมต้องซื้อเมาส์ใหม่ละเอาไปเล่นเซียวแล้วแบบตุบเกิดกดคลิกรัวจนมันจะพังแล้วอ่ะในคลิปหลายคนเขาดีเนาะเขาว่ายน้ำกันไปใช่ไหมไม่อะเดินไม่เอาว้าไปเอาทำเควสอยู่ไงทำเควสแล้วก็จะว้าไป You finally made it. ในคือพวกเธอก็มาสักที All these years, come rain or storm, the Crux fleet has never suffered a delay. If it were anyone else, I might have set sail already. Don't look too serious, I'm only joking. You're just on time. The crew have just finished making final preparations. Well, now that everyone's here, we set sail for the land engulfed by storm and tempest. The nation of ไปอย่าง eternity. แรกอ่ะผมปิดพายุก่อนอย่างแรกนะเปิดเสาปิดพายุที่ผมจะต้องทำไปหาเควสปิดพายุก่อนว้าวตอนแรกผมก็มาทำเควสในผมมานี่เลยผมมาเก็บกล่องที่อยู่บนเสากระดงเรือแล้วแบบปัญหาคือมันทักว่าคนแปลกหน้าบุกรุกมันเลยต้องไปช่วยทุกคนอยู่บนเรือทำเควสอะว่าเขาอยากทำอะไรอะว่าไปช่วยเขาจนได้ทีว้าของเรือนี้มาคือแบบสบายขึ้นเยอะเลยจะมาถ่ายรูปกดว้าเอาให้กดจัดติ๊กวับก็กดคลิกไหมไม่ต้องนะมันยังโหลดอยู่อันนี้คือผมนั่งกอดอกนะแบบเนี่ยสมมติจะเป็นยังไงนะครับโอ้สวยยังสวยคือผมไม่เคยมาเว้ยแค่ไม่ดูโปรสปอยเลยแค่ดูว่าต้องทำคลิปอะไรบ้างยังสวย
ำเป็นผีตอนไหนก่อนโอวะใช่ไหมผมจำชื่อไม่ผิดอ่ะนี่ Oh, hey there. โอวะใช่ไหม So, you finally made it. You sure kept me waiting, Captain. ใช่โทมะอ่านกัน And it appears we have a couple of stowaways. Or perhaps I should say, honored guests. Shush! You can blame your almighty shogun. The tempests around Inazuma have been growing all the more fierce lately. Though the fleet was fully up to the challenge, the inclement weather still caused some delay. Now then, let me introduce everyone. This is Toma, a trade partner that I've gotten to know recently. โทมะผมเรียกว่าโทวะ You don't know how long I've been waiting to see you. Toma, these two are... Oh, no need for introductions. Their reputation precedes them. Seems even the stormy seas can't keep rumors of these outlanders' sterling deeds at bay. เห็นนะ Oh, it's sure nice to hear you say that. With any luck, it'll give you a head start here. Toma's resided on Rito for quite some time now. It wouldn't be going too far to say he's the fixer around these parts. If you run into any problems here, just talk to Toma. But if he tries to pull any moves on you, I'll be sure to deal with him personally the next time I'm around. No need to worry. I'm sure we'll get along just fine. Good. Then if it's all settled, I'll be going. I wouldn't want to be caught with my sails down here. I do have a wanted fugitive on board after all. Oh, right. Kazuha. Until next time, traveler, remember to give it your all, no matter what perilous storms you may encounter. Fair seas, Captain Beto. Bye-bye. อ๋อตัวลมอันนั้นตั้งชื่อ Now อะไร then, นะ first things first. ชื่ออะไรนะ We need to go get you registered at the border checkpoint. น่าจะตามหากับคนนั้น Thought we were supposed to be keeping things on the down low. Are we just gonna walk into the government's hands? Don't underestimate the reaches of the Sakoku Decree. You wouldn't be able to avoid inspection even if you ดี tried. มากเลย So we have to play by the rules, even if we're kind of bending them. กดคลิกเมาส์ไปนะคลิกไม่ติด เฮ้ยเร็ว37แต่เมื่อไหร่จะ40เนาะอยากจะ40สักทีเดี๋ยวมาอยากซูมมาให้ไหมก่อนที่จะนี่นะกะลุ้นนานำทางไปหาเสาก่อนข้ามโอเคข้ามได้โอเคท่านไม่ถึงขอข้ามก่อนนะรีบไปเปิดเสาก่อนหาที่วาร์ปเสาวาร์ปอยู่ข้างหลังนี้โอเคคือจะได้ไม่วาร์ปไปวาร์ปมาได้สบายแล้วเรา แล้วก็ต้องไปกดดันเที่ยนอยู่เดินสบายอยู่สวยมากๆอ่ะอุ้ยโอ้โหตรงนี้กระตุกมากตอนนี้มันโหลดแตกนี่บอกว่าเปิดยังไม่ได้อันนี้ก็ไม่เอานะอุตส่าห์วิ่งมาเลยนะเปิดได้เย้หูแมปสวยมากครับ ครับอินาซุมะไม่ใช่เกาะแค่นี้ครับนี่ฮะนี่อีก โอเคเควสเปิดแมปเด็กนะพร้อมตั้งเป็น100เรียบร้อยโอเค
คือถ้าไปก็ต้องเอาเรือจากไหนกันออกเรือจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปนี่ใช่ไหมโอเคตอนนี้ขอลองเนื้อเรื่องก่อนเปิดจุดกันเราไปจุดไหนดีมาจุดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคไปตรงนี้ก่อนปึ๊บที่จะไปก่อนตอนนี้ไปเปิดจุดเอาไปวาร์ปก่อนอยู่บนหลังคาเลยเหรอใช่ไหมลูกแก้วแอนอะภาคนี้ใช่ไหมเราก็เอาปลูกปากเดียวถึงนี่แหละข้อดีของปู่อีกข้อนึงโอ้สวยมากสุดยอดจริงๆนี่หิบนะไม่ไปนะออกไม่ได้ใช่ไหมคือเกินขอบนี้ไม่ได้ใช่ไหมพี่ใจเย็นใช่ไหมได้ไหมครับผมไปเล่นเนื้อเรื่องก็ได้ครับ ไปเล่นเนื้อเรื่องก็ได้เศร้าเลยอีกอย่างนึงนี่เห็นไหมตรงนี้มันมีเรือมันมีเรือแล้วก็ขับเรือวนไปสิได้ไหม ชั่วนั้นเราเนี่ยเอามาต่อปึ๊บถึงแล้วนะมันอยู่ในอาณาเขตอยู่ปะน่าจะอยู่นะไม่เห็นอะดีนะมันจะบินไปเควสทำไมโอ้โหออกมาไกลตรงไหนนะเรืออยู่ตรงกด X โอเคอยู่ตรงนู่นใช่ไหมตรงไหนนะนี่เหรอออกจากนอกเกาะไม่ได้เลยอ่ะครับผมจะไม่ฝ่าฝืนแล้วเล่นเควสก่อนก็ได้อุ้ยจะไปฟาร์มดันเจี้ยนก็ไม่ได้อ่ะเนี่ยสมาร์ทเลยเข่งคัดเรื่องกดเอาไปอย่างมากเลย Useless. Boring. ทำไมมันเข่งคัดก็ขาดนี้นะต้องจะเป็นจุดตรวจสอบข้อความนี้ต้องอ่าน Hello? Please state your name, identity, and the purpose of your visit. Oh, except you, Toma. You must be new here. Excuse me? Please provide the information requested and also declare any goods you are carrying with you.
Oh, well, I'm sorry. We cannot approve entry for purely personal reasons. So, unless you have a valid reason for visiting in accordance with the rules... My apologies, but I'll have to ask you to... Here are their entry papers, for your kind perusal. What? Take your time. No rush or anything. I just wanted to see what you'd say. Sorry about that. I see. Okay. Your papers are all in order. Welcome to Rito. So, where do we go next? The Outlander Affairs Agency. They only check entry permits here. If you want to remain on Rito, there's a process you have to go through with them. Sheesh. So it is super strict, just like everyone says. Well, let's not forget that to everyday folk in Inazuma, people from everywhere else are referred to as outsiders. As the word suggests, Outlanders aren't very welcome in Inazuma with the Sakoku Decree in force. Not even on Rito, where they've established an outsider settlement. I like how you think. I've got a feeling we're going to get along very well. Now, let's head over to the Outlander Affairs Agency. Most of the current rules were put in place by the administration of Rito, the Kanjo Commission. ใช่เรื่องไอ้นี่ผมเพิ่งคิดได้ออกอ่ะเราจะเอาไอ้นี่จะเอาอาร์เธอร์ของเรา There's still a long road ahead. ไปรับนี่ก่อนไม่ไกลนี่นะไปรับไอ้นี่ก่อนไปรับเสาท่าสายฟ้า The Kanjo Commission? จึงประสานกับไฟฟ้าจึกไหนดูสิ Yes, one branch of the Tri-Commission of Inazuma, responsible for growing and managing the nation's wealth. You really haven't heard of it before? ง่อยจังเลยอ่ะทำไมอาร์เธอร์ผมดูเหมือนง่อยอ่ะไม่แต่อันนี้ปกที่อ่ะแต่อ่านหน่อยสิอาร์เธอร์สายฟ้าดูอะไรอีกการกดC2 C3ให้กำกด3อันนี้พอนะพูดตรงว่าพื้นไปถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยถึงอยู่นะสุดแค่ตรงนี้กลุ่มดาวกลุ่มดาว1ก็น่าสนใจมากสุดแบบลดต้านทานลดต้านทานผมว่าใช้เป็นอาร์เธอร์ลมแล้วใส่เป็นต้านทานก็น่าจะเวิร์กใช้เป็นใส่เป็นเพิ่มต้านตรงนี้บอกว่าลดต้านทานใช่ไหมตัว15%เราลดต้านทานลมดีเวิร์กไหมผมคิดผิดไม่ถูกผมคิดถูกเลยใครไม่คุณถูกรางงานมันใช้ได้เพิ่มโอ้โหแผ่นอินาซุมะ28มันจะตีขึ้นกว่าตราคิผมว่าต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นชำนาญธาตุชำนาญธาตุดีไหมหรืออะไรดีความเสียหายกายภาพแต่ไม่รู้ตีเป็นกายภาพด้วยหรือเปล่าอีกใจคืออยากใส่เนี่ย เห็นอะไรเห็นแปลกๆคืออะไรที่ผมใส่สายฟื้นฟูนะปะเดี๋ยวน่าจะเฮ้ยเก็บไม่หมดคุมเหมือนเดิมปล่อยสายฟ้า3 ลูกต้องเล่นให้จนเก็บไปเนี่ยไม่ได้แน่เลยคนตรวจสอบนี้หน้าไม่ต่างกัน You've completed the entry procedures, yes? And now you want to apply for residency, both of you? Yes, please. Okay, the processing fee will be 2 million mora. 2 million? For a processing fee? That's right. 1 million per applicant, which makes 2 million total. Don't worry, you can trust my math. Paimon wasn't so much questioning your math as... Ma'am, these two here are good friends of mine. I think you'll find I'm one face you recognize. Ah, Mr. Toma, it's you. By way of courtesy, allow me to reduce it to 400,000 mora total. Thank you ever so much, Miss Eureka. But as this is just a processing fee, I think 600 mora should cover it if I'm paying on their behalf. I'll treat you to dinner too. How does that sound? That's not how you haggle! By all means, bargain the price down, but... All right then, as you wish, Mr. Toma. I will make a record. Much obliged. เหลือ600แล้วให้ไปเลี้ยงข้าวหน้านี้ จาก2 ล้านโอ้อะไรวะเนี่ยการเข้าอินาสุ2 ล้าน What? She went from 2 million down to 600? There's something seriously wrong with people's sense of finance around here. It's not as mind-boggling as you think. A processing fee is just a figure of speech. The way some here at the agency see it, the fees are easy money, so it becomes a question of how much they can make. So when the day comes that some poor merchant from overseas with more money than sense gets stuck here and needs to apply for residency... Then they'll milk them for all they're worth. Exactly. It's at times like this that having a local friend really comes in handy. Yes, but when you're an outlander in Inazuma, far from home in this closed nation era, there's very little that can be done about it. The most that overseas merchants can do to look after themselves is stick together. That's how the International Trade Association came about. So it's a trade association built by and for Outlanders? Yep. And as well as advancing commercial interests, the association provides help, support, and structure for Outlanders trying to survive on Rito. Essentially, it's an association devoted to both commercial excellence and survival skills. Sounds like just staying alive is an achievement when you're an Outlander in Inazuma. I see. So this is the real purpose of your trip. Yes, given that you are Outlanders, it's certainly a lofty aspiration. After all, the Raiden Shogun is the most exalted and revered one in all of Inazuma. She is a deity who reigns on high. I was going to say nothing is set in stone when it comes to who you'll encounter in this world. Who's to say you won't happen to run into the Raiden Shogun one day after lunch? Uh-huh.
Okay, I'll give it to you straight. I know of a way to 5 introduce you ก็ to ไป the แล้ว riding นะ shogun. วันนี้คน Really? คุณดูสตรีมน้อย Wow, จะ the ไป Rito Fixer is better connected than we thought. I mean, it will take all the resources I have at my disposal, but it can be done. However, before we get there, connections come at a high price, you understand? Not you too. No. In this instance, when I say price, I'm not talking about Mora. In fact, there's no real cost as such. It's just that if this is something you really want, you'll have to agree to help other people solve some of their problems first. I like to do things in a way that keeps everybody happy. It's my own personal rule for dealing with situations like this. Sounds very reasonable to Paimon. You're the man in the middle, so you have to trade favors to keep everyone indebted to you. Why do I get the feeling you're making me out to be some sort of crook? Never mind. Here's the situation. As I touched upon earlier, the members of the International Trade Association are constantly struggling to survive. Recently, things seem to have gotten more difficult than ever for them, so just go and check things out. See if there's any way you can help. The head of the association is called Caricio, and he's a good friend of mine. Go talk to him. I'll wait for you here. โอเคเนาะก็อันนี้เนาะออกจากขอบพวกนี้ได้ยังถ้าใช่เราออกไปได้ยังอยากจะไปนู่นอยากจะไปเนี่ยมากเลยเดี๋ยวนะเราเดินออกไปกันได้ยังอยากไปมากเลยเฮ้ยออกได้แล้วแต่เมื่อไหร่ล่ะรู้ครับคือมันออกทีนี้ก็ไม่ใครเห็นไหมวิ่งแยะต้องทำเควสอีกยาวเลยอ่ะเหมือนเพื่อนบอกไม่ผิดเลยว่ายังไงนะเองก็ไปทำเควสกดในสมาร์ทเซ็ตใช่ไหม Hello there. You must be seeking refuge with the International Trade Association. The Outlander Affairs Agency took you for all you're worth, I suppose. Good. That's a relief. You need to... We heard the association has been having some difficulties lately. Is that true? Yes. Left, right, and center. Obstacles at every turn. But that's nothing new for us. The Sakoku Decree certainly makes things difficult for anyone who wants to come here from overseas. But it's not the root cause of our woes. The Sakoku Decree might restrict our scope of activity, but in and of itself, it doesn't stop us from being able to enjoy a comfortable existence. No. What's really squeezing us Outlander merchants dry is those Mora grubbers from the Kanjo Commission. Oh, of the 3 commissions, that's the one that oversees everything on Rito, isn't it? That's right. They impose astronomical tax rate, unbelievable regulations, and that's not the worst of it. They just issued a new tax decree recently that, for some reason, completely changes the way we pay our taxes. It used to be Mora, but now it's something called Crystal Marrow. Crystal Marrow? What's that? Something that most of us in the association had never heard of before either, until the new decree came along. Eventually, one of the older Liyue merchants recalled that he once shipped a batch of it to Snezhnaya in his youth. So, in order to pay our taxes, we began an arduous search for this crystal marrow. But then we found we'd only managed to create a bigger problem for ourselves. The rising demand for crystal marrow drove the price higher and higher.
Now there's only one vendor who even has it in stock. We can't get a hold of it anywhere else. Isn't that what they call a monopoly? Exactly. So this vendor keeps pushing the price up, and we have no choice but to buy from them because the tax decree forces us to. It's a vicious cycle, the consequence of which is that our taxes will soon exceed our profits. And once that happens... We've tried communicating with the Commission directly, but this is a nation where the cries of a few struggling merchants will never be heard over the ever-present roar of thunder. Fontaine, my dear homeland. I miss you an awful lot at the moment. Sounds awful. They're really bleeding them dry. What do you think we should do? But Carice is the head of the association, and even he hasn't had any luck. Not to mention, we're Outlanders too. Right. And besides, I think this may well be the fate they've ordained for us. Okay. Well, we could try tackling the problem by going to the other party involved. That vendor... I've actually done business with him in the past, but after a point he stopped contacting us. I have no idea where he sources the stuff. Well, it definitely sounds like he's being unfair. ไปพัก How ก่อน do we ละ find him? We could go talk to him and see if he lets anything slip. Hey, that's a pretty good idea. Since you're not affiliated with the association and you're new to Rito, he may just let his guard down. If I remember correctly, our usual meeting point with him is under a tree by the coast in the residential district. See if you can find him there. Got it. We're on the case. โอเคเนาะอะไรอะมอนเตอร์นี่นั่นติดทวะไฟต่อเนื่องสายฟ้าต่อเนื่องโอเคตอนนี้ถึงอินาซุมะแล้วเนาะใจก็อยากจะสุ่มอะทำอันเนี้ยหินแร่ต้องการมันอยู่เกาะอีกเกาะหนึ่งตัวนี้ยากนะในการทำให้มันดอกต่อพรสวรรค์นู่นนั่นกับอาร์ติแฟกต์ของเซียวต่อใช่ถ้าเสริมนี้อีกหนึ่งจะเป็นอัพหนึ่งอย่างใช่ไหมชึบอัพโจมตีอัพเต็มแล้วด้วย10เราวิ่งกับนี้กันต่อดีกว่าฮึบเฮ้ยอัพคูณ2คือถ้าปกติเสร็จแล้วคูณ2ไม่เพิ่มขอเป็นอัตราคลิvery good จริงๆอัตราคลิ
อัตราคิฮะโหเฮ้ยนี่พลังชีวิตอันนึงก็ถือว่ายังดีอยู่เดี๋ยวผมก็เซตเนี้ยผมก็เอาให้ตัวอื่นแล้วแหละนี่ก็เปลี่ยนเซตที่ทำเป็นเซตอัตราคี12เพิ่มโจมตี8ถ้าทำเป็น4คนนกก็ไม่ได้ต้องทำ113เหรอมันเบาไงนั่นน่ะถ้าแบบนั้นถ้ามัน113คือโอ้โหอัตราคีอยู่ทางนี้เหรออัตราคี7%ถ้าเรื่องแฟก7%นะอัตราคี28 24 16น้อยมากคือตอนนี้นะถ้าเซียวผมได้ขนนกกับอันเนี้ยใช่ไหมเนี่ยถ้าได้มาส่วนมงกุฎคือดีมากแต่ขอให้แล้วคืออย่าออกเป็นถ้วยเว้ยจะออกถ้วยนะถ้าผมจะลงหาดูก่อนเท่าไหร่อันนี้เพิ่งมา11อันนี้คืออยากไปลองดำวันนี้ยังไม่ได้หาเพชรในเกนชินเลยคือเล่นพวกไอเนี้ยทำไมไม่เล่นพวกไอ้ม่วงๆอันนี้เลยก็น้อยคนดูน้อยจัดๆช่วงนี้คือท้อจริงนะจะเมื่อวานคนดูเยอะมากแต่วันนี้นิดเดียวมาลองเอาอาร์เธอร์เล่นดูแอทแทกโนปู่จงโอ้โหอะไรเด็ด Rim cutter, no my sword. For Rex Lapis. No touching. Take this. Yeah. Let me weave you a verse. คือโลกอันนี้คือโลก Following thunder. โอ้ยเก่งเจ๋งอยู่แต่ตีเบามากเฮ้ยแต่ผมว่าเท่จริงๆคือถ้าผมใส่เป็นสายฟื้นฟูล่ะ เจอคนซนอีกแล้วถ้าใส่เป็นสายฟื้นฟูพลังงานล่ะแล้วฟื้นฟูใส่แบบฟูคอร์สไปละฟื้นฟูพลังงานเหรอโอ้39ถ้ามีฟื้นฟูติดมาด้วยคือดีทำนานฟื้นฟูหมดแล้ว
จัดมั่วๆตอนนี้ดอกไม้ถ้วยนั้นถ้าใส่นี้ถ้ามันแต่ละฟื้นพลังงานนู่นนี่นั่นไม่โอเคถ้วยอันนี้คลิเกงถ้วยดำชิ้นเดียวด้วยอะไรกันต้องเสียหายกายภาพเดี๋ยวผมงงกับอะไรอ๋ออะไรเด่นใส่แบบนี้โอเคแค่คิดว่าใส่ไอ้สายเนี่ย2 อันจบเลยนะอยากใส่เป็นฟื้นฟูพลังงาน2 ชิ้นอะจะจ้าบไหมมันมีให้ลองอยู่อีกหลายที่ฮะยังไม่ต้องรีบแต่ฟื้นฟูพลังงาน2 ชิ้นอะเท่ควงหมดพุบอะโอ้ย Rain outlines your fate. Know my sword. Yeah, Rain Cutter. This is long overdue. Useless. Take this! ครับอยู่ที่ทำงานโอ้ยเดี๋ยวว่านะ Access denied. เล่นตีปกติ Useless. อาเธอร์วันนี้จะไม่ไหว Body and mind. Lightning flash! ทั้งมึนทั้งหลบ Take this! ตอนนี้นะตอนนี้ผมคิดนะคือเราเอาการยูออกเอาลายเด่นเข้า What is the situation? ถ้ากด3ใส่ลายเด่นปั๊บใช่ไหมนี่มา Lightning flash! Thunderclap! Take this! There is no escape. Know my sword. Witness the power of the one. Rain out. Boring. Illusion shattered. ได้อยู่ต้องตีครับ Rain Cutter. There is no escape. Lightning flash! ได้อยู่เลยเนอะได้อยู่เลยได้แต่เนาะมั่วจัดอ่ะคือตอนนั้นพูดตรงว่ามั่วมากๆอ่ะ Shine down. Rain outlines your. There is no escape. Torn to oblivion. Halloween thunder! แต่ถ้าเทียบลายเด่น Illusion shattered. ว่าแรงตัวเสริมเหรอมันคือตัวเสริมค่าของลายเด่น Take this! Shine down. มั่ววะเนี่ยแข็งแค่อยากลอง
อยากลองเล่นทีมไรเดนนะ I want to help. เรากลับไปเล่นนี่ดีกว่าทีมเดิม Time to begin work? น้องฝึกวัดแค่50แล้วเนี่ยต้องการหินลมอ่ะตีไม่ไหวเว้ยมาอันนี้เคยเป็นทีมพื้นฐานเนาะที่ผมเล่นมาก่อนที่ได้ปู่จงนะที่ผมให้สมุดอันเนี้ยโอเคแล้วอาร์ติแฟกต์เหรอผมให้เป็นอะไรใส่ฟื้นฟูครับฟื้นฟูพลังงาน2นะแต่ก็ใช่ใส่ฟื้นฟูพลังงาน2ไปเลยก็แจกเดียวเลยนะแฟกอันนี้ฟื้นฟูพลังงานอันนี้นี่เป็นนี่ใช่ไหมอันนี้มีไอดีไหมทำนานธาตุฟื้นฟูพลังงานนะโอเคใส่ไปเลยอันนี้มันมาเป็นชำนาญแล้วก็พัดชีวิตอ่ะช่วยอันนี้ชำนาญเพิ่มโจมเหรอโอเคแหละเนาะออฟนี่ออฟอัตราคิไงใส่เป็นเลือดดีกว่าเพราะ1เลยคือไอเนี่ยคือคอร์สมันตัวบางมากผมคิดอย่างเนี้ยผมคิดอย่างนี้นะในความคิดผมนะความคิดคนอื่นอาจจะต่างกันผมคิดแบบเนี้ยผมเล่นซื้อคอร์สสายเนี่ยคือแบบมันฟื้นฟูอันติของเซียวเร็วมากแบบทุบอะคือชอบตัวที่แบบมันฟื้นฟูอันติเซียวอ่ะที่เอามาเล่นอ่ะก็เป็นธาตุลมเหมือนกันใช่ไหมล่ะใส่ลม2นะมีคนนี้แหละนะโอ้ย No, my sword! Let me weave you a verse. Rain outline. Blaze over. Stand clear. Animal test 6308. Absorption test. Yeah. Animal hypostasis emulation. จากอันติของซูฟอสมันไม่มีนะกลายเป็นแบบ Stand clear. ปั๊มเป็นไฟAnimal test บางคนอะนะคือเขาไม่น่าเล่นสายคือคอร์สที่แบบมีพลังงานโอ้ยจัดการพวกอันนี้เหรอก็ได้สิได้เนอะนี่แหละมาย้อนวันยังจะไม่มีโลกปูดจงกันหน่อย Access denied. Useless. Absorption test. Squirrel Mark 2. Animal test 6308. Body and mind. Know my sword. Witness the power of Gua. โคตรยากลำบาก This is long overdue. มีแค่การดูนะที่เกิดที่มันแรงน่าเป็นการดู
ต่อยลูกโอเค Rain outlines your... Born of ice and frost. Stand clear. Absorption test. Animal test 6308. เป็นตัวที่แบบกระจายธาตุได้แรงมากตัวที่อยู่ในอาบีอะแล้วแบบสุดยอดมาก13เลยเหรอได้ไรโอ้ว้าวว้าวว้าวอันนี้อะไรอันนี้อาวุธหรือเข้า600 เพชรเท่าไหร่อ่ะกดนี่คือหนีพี่ก็อยากกดแล้วแต่แบบปัญหาเรื่องการเงินเรื่องสตังค์ตังค์ในกระเป๋าแบบมันถดถอยมันถดถอยอ่ะมันไม่มีตังค์เนาะเงินจาก YouTube Premium ไปจะเมื่อวันเที่ยงแล้วไปต่อคนปกติตอนที่ไม่มีเซียวนะต้องร่อนไประยะไกลไม่มีแดดก็แบบแต่ผมสุ่มแค่1 โลอ่ะตอนที่เกมเปิดอ่ะก็ตอนที่เซิร์ฟเปิดอ่ะแล้วแบบออกเซียวคือแบบร้องลั่นบ้านตอนที่ได้ปู่เหมือนกันเลยกำลังนั่งอยู่แบบได้แต่สุ่มปุ๊บก็ทองก็แบบได้ทองเว้ยสุ่มปุ๊บออกปุ๊บปีเปิดปู่แบบลั่นห้องอ่ะคือแบบสะดุ้งกันหมดเขาไม่อ่านนะทำไมอ่ะน้องอ่านลูกปั้นเหรอได้เวลาน้องสืบฟอนออกเลย Rain outlines your fate. ไม่รู้เป็นไรนะตอนที่เอาหัวเนี่ยไปแล้วก็เล่นเนื้อกดตรงเนื้อเรื่องแล้วมันไม่หิวให้ดาบมันหายโอ้ยไกลอยู่นั่นนะตอนนี้น่าจะปลดอินาซูมะเสร็จก็น่าจะต้องเล่นเควสต่อเพื่อปลดใบอนุญาตก่อนเดี๋ยวผมก็พักอะไรแบบ Stand clear. Animal hypostasis emulation. อาจยังน้องซื้อคอดีประโยชน์จริงๆน้องซื้อคอมีประโยชน์แถมน่ารักเนาะน้องน่ารักเนาะเป็นสิทธิ์ของอาบิโดน่ารักชอบจัดอ่ะคุณน้องแบบค่ะคาวาอี้ใช่น้องคิดว่าต้องอัพไปมั่งเลือดขั้นใช้หินโอเคเรื่องหินผมว่าเฮ้ยต้องไปตีบอสลมกลับไปจับดอกไม้พวกนั้นอีกแล้วโอเคดอกไม้ยังไงก็มาน่าพอแค่ทำไปที่ผมก็จะพอแล้วไปนั่งเล่นไฮพิกเซลต่อนะฮะ
absorption test. ขอบคุณครับ Animal test พัด 6308. พัดให้กลัวเขาร้อนสกิลนะว่าเป็นไทยแล้วก็เสร็จภารกิจในวันนี้ปลดอินาซูมะแล้วแต่ยังไม่ปลดใบอนุญาตฮะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะตอนต่อไปก็ EP ที่เท่าไหร่นะตอนต่อไป EP ที่8เนาะก็มาดูว่าถ้าปลดอินาซูมะกันถึงไหนเนาะ Thank you for completing to โอเคว้าว add Astra เล่นเควสผมว่าเด้งขึ้น40สบายๆอ่ะว้าว40โอ้โหอยากอัพมากเลยเอาไว้วันไหนว่างจริงๆอ่ะวันว่างจัดๆอ่ะผมนั่งเล่นประมาณวันละ7 ชั่วโมงถ้าผมว่างนะแต่วันนี้ผมเพิ่งมาเล่นตอน3 โมงเว้ยแล้วแบบไม่ทันจริงจังอ่ะอยากให้เธอกดปุ่มเปลี่ยนท่าได้แบบเร็วๆแบบกดพึบพับแบบเปลี่ยนแบบพึบอ่ะไม่ต้องแบบเอาทำแบบมันนานเนาะเอาอาร์เธอร์มาเปลี่ยน Just what will we come across this time? ขั้นลงที่อยากใส่เป็นไลท์ท่าอยากใส่เป็นสายไลท์ท่ามากดาวว้าวเพิ่มมาอัตราทันลมจะลดลง46เหรอเห็นเนื้อข้างหน้าไหม2น่าจะหวานเว้ย2ตัวนี้เนื้อน่าจะหวานยิงเก็บอะเนื้อน่าจะหวานเลยแล้วอีกอย่างงงว่าอีกอันหนึ่งอยู่ไหนแต่รู้ว่าอีกอันหนึ่งตรงนี้ We're way behind schedule. คืออีกอันหนึ่งแรกคือลมผมว่าแรกเขาหมดครับว่าโอเคงั้นเอาไปประสานคือประสานปึ๊บคือเสร็จนี่ผมว่าไม่น่าได้ใช้ถ้าใช้ก็น่าจะไปฟาร์มใหม่ใครกันนายอะจะรับแค่เฉพาะเพื่อนผมหรือคนดูในสตรีมผมเท่านั้นแหละที่ผมจะรับคนอื่นแล้วอย่าหวังดอกไม้หมดแล้วใช่ไหมหมดเที่ยงแล้วได้เลยตอนนี้ลมมันมีเท่าไหร่นะมี2ใช่ไหมตอนนี้ทำได้เลย
ตัวแปลงแล้วไอ้ตรงไอ้พวกน้ำตัวน้ำตาลนี่ซื้อจากไหนนะร้านนี้ปะผงอันนั้นเขาผสมจากไหนนะเกลือเหรอคือเกลือเหรอเฮ้ยสูตรอาหารโอเคไม่กดชอบจำปุ่มผิดถ้วยที่เอาไปทำแปรธาตุอยู่ไหนนะใช่นี่หามาจากไหนอ่ะกันแลกเปลี่ยนโอเคเนาะก็วันนี้ก็บ๊ายบายฮะไว้เจอกันในวันหลังเนาะวันนี้ก็ลาก่อนนะบ๊ายบายผมจะไปเล่นเกมอื่นเนาะพักก่อน Sure. บ๊ายบายนะฮะนี่นะเปลี่ยนอันนี้ก่อนจะได้กดถ่ายรูปกระเป๋าจะได้กดถ่ายรูปฮะนะกดเลยนะ F6 F3 F3 หน้าอวยพรผิดถ้าอยากสุ่มสัก1 โลอ่ะเนี่ยอยากสุ่มมากอีกครึ่งชั่วโมง Where do you want to go next? If you'd like to see ตอนเนี้ยนะอาร์เธอร์ใช่กลุ่มดาวอาร์เธอร์ใช่สิอาร์เธอร์ลูก3 Lue's tourist spots. I have a few references. แต่เดี๋ยวหมดแล้วฟิกไหนได้อีกบ้างทำเควสจากไหนได้อีกบ้างคิดหน่อยสิเลื่อนขั้นได้แล้วด้วยเลื่อนได้แล้วมีถึงในนี่แล้วจะหาจากไหนได้อีก Every journey has its final day. เควสก็เขียนเล่นอีก Don't rush. อันนี้แลกมงได้ความสวรรค์ไม่มีบัตรโอ้โหนับไปแล้วอัพบีดเหรอบีดมันไม่น่านะตกปลาก็ Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's 4 ใบงั้นก็ไปแค่นี้นะบ๊ายบาย I have a few references. Solidify. บังปู่บังปู่บังตีหินอ่ะเสาปู่มันบังเนี่ยโอ้ไม่ปึ้งเจ็บ Quake. โอ้โหเต็มหน้าเลยตังกด
ออกฮะใบเนาะไม่ปล่อยอ่ะบายบายฮะเจอกันวันหลังเนาะไปละเศร้าวันเนี้ยคนดูน้อยอ่ะแล้วมันสตรีมเงียบด้วยอ่ะดูดิ